of storytelling through string fingers. In this day, we will tell the story of how Maui slowed the sun in order for his mother's kapa to dry. Here is Ke Kipuka o Maui, with the mele e o mai e Maui e, written by Uncle Ku. E hana kākou e Ke Kipuka o Maui, makaukau? Ai. A oia. E o mai e Maui e, e ka maoha hina e, ka wahine hana kapa, e ho mani e I kawa e, I malo o mai ke kapa hina e, me ke ki pukau, e Maui e ka ohi mai I nā kukuna o ka la e Maui e aloha.